Nakarorire riria nagati nagakinire, riria abana bagachiire iguru, abanto bagateba ng'a cha ya morero toe, gose bono tari bobe? Mwagatengire. Omochie onde ochia kogenda oo kwaboria ng'a ki, amatuko omanyete amatuko emegoko eria yaerire. Rero toikoboria monto ng'a ki, ng'a omwana oria ng'oisaneire bwari. Agokoboria ng'a ki, nkomo twanyorete. Igo agoko agokorokia ng'a omogoko bw'ense eye okore ng'aki? Esani nere naigwe ng'aki, ng'a naye kupenda penda na naye. Asiye kupenda, esani eria igo mbuya ere. Esani eria nacha konyora ng'a namaene, ekorokia ng'a obogima obo, kogwanchana ngokoreti ki? Onye moroche more nomokungu oo nyomba, tai kogokwania, baye more nere. Omokungu akoboria ng'a mokwane ki? Gati erumu neye amatuabu. Igwa, manya abanto nabo moikaransete aa, mogoteba ng'a igoro togochia, lakini okonyora omogaka omuse na omokungu oye bamenyete komo, lakini erumu kera omonto are eyaye. Oyomo are ameneti rogoro, oyonde akaba akaswariti.